Aphrangsi Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan seme neli hem pen kardom pipajir-iklo, kardom. Neli men Govind Tisso. Non neli kedo lake Nilip constituency ahavar alongsi dolo. Mate non neli kedo lake ladak Sarihuti English ME School alongsi dolo. Kopi apotsi neli ladak nangkehumri ma pulo tangte lake lalo. All India Karbi Student Union mate AIKSU asong atum pen chepatirpi ponsi ladak Nipli apharman aphan alanglitum la Inglong ahavar along educational tour mate la awareness ajai mek alanglitum kedeng pini kechengsi arni lo. Lasi alanglitum la Inglong ahavar along sitame bihek thek amar atum lo kecharli ansose chingthur nangji lapen thek nangji pu alanglitum kematha pen pini pen Nipli apharman aphan alanglitum labangso educational tour mate awareness ajai mek seme non alanglitum labangso awareness amei abang ke alanglitum lapu arlo cheng-ik bomlo. Lasi alanglitum kopi pisi ladak osomar atum pen lapen ladak lo kecharli api apo atum pen alanglitum kechethan kechimum ma labangso alamthe nelitum Karbi Anglong Live pen nanglitum aphan nangvanpi-ikpo lapen ladak Inglong ahavar kedo arat atum sitame aning alam nelitum lamthe isivet sitame nelitum Karbi Anglong Live pen nanglitum aphan nangvanpi-ikpo. Labangso school aputhak la AIKSU asong atum pen lathom methang osomar atum lo kecharli ahin paphrang dun nangji pen alanglitum Nipli apharman aphan labangso awareness nang alangtum kedeng pon, lasi labangso kedeng pon along nanglitum ladak nangli rong asar pen nangli labangso school aputhak nangli kopilo nangli keningje dun kan? Aphrangsi nangtum Karbi Anglong Live atum aphan choro parpiklo, nangtum Inglong ahavar atum tame nangkehumri thek apotsi choro parpiklo. Pini laso interaction a-program itum ning sam-o khangjanglo, atheke lo kecharli jongsi ave pulote itum jong kepaphrangji aphan ke itum ke helopik alam lo lasi. Non itum pini la All India Karbi Students Union atum pen dak Sarihuti area pen pini pen cheng ponlo, Nipli abaha aphan atum. Pini dak lo pen penap ke Borlangso atum amni si Borapung Tarapung damji lasi Karbi Anglong angbong pen kecharli anat tame lapen asontin atum ta kepaphinei pute konatlo pute itum Sarihuti Borlangso Borpung Tarapung arat henlo. Lasi pini AITSU atum pen itum along kevang pen teachers atum akesung alam, students atum akesung alam lapen dak kedo prong arong amekar atum akesung alam, lahai alam itum aphan karju lapen itum nangchethan dun thulo lapen itum a-problem samukha tame kachi-share dun long pen apotsi specially AITSU Diphu pen kevang atum aphan tame itum choro parpiklo. School along teacher atum kevang helo wingwing pen si alanglitum kevang, lasi la kedo kethak kopuson alanglitum? Latum ke la-ansi kabor-i nanglo, adap baji 6 ra chitim along pen latum Chokihola Bogian, lata itum Karbi Anglong kali, Golaghat district alongsi atum hem bhara cho-ensi, hadak do pu hadak pensi atum vangji. Pen apotsi ahut pen ke langthe langpleng apotsi ahut pen apor kali nangle rong ta do. Students atum mang chonghong prong tame lason do seta non ongdung apor abang itum ning karong mang lalo, non tovar het dolo. Lapen itum akenangsot nei ke dak teachers a-quarter ave khangjang lo non ta. Lasi teachers quarter abang akenangsot nei lo. Lapen ME school ke Sarihuti Jongpha pen chenglok ha Borpung Tarapung ke Sarihuti ME school laihum vet lo. Lasi laihum vet lang aso ME school ke patheji upgrade ji pulote high school an upgrade ji pulote ongdung a-school abang ke langroi parai dokok. Lasi lang barikha te langthe pikpi apotsi itum Autonomous Council akeja atum aphan authority kedo atum aphan choningri nanglo. At least hanging bridge isi abang ke itum dak akenangsot do ladak ta. Lalo choningri kangtung abang ke. Lo puji ladak lo kecharli osomar atum akesung lapen la parents atum akenangji ason an an pen nangli kechini ateng pulo tangte. Dak ongdung abang ke non choro parpiklo, non sorkar atum aphan tame choro lo, atheke mid day meal apor ateng pen latum pilo, uniform dolo, pen textbook tame free latum longlo, lahai ke me-o chehok-o khangjanglo lapen non abang ke students, teachers ke dolaplo non ke. Seta akenangsot nei abang lalo, only ladak abang itum a-parents atum aphan abang ta chini pamemedet, education kopima la chini pamemedet akesung dolo, laso pensi pini tame ongdung a-parents atum chetong dolo dak. Lapen itum kroilo non laso awareness pen ajok ongdung apo ape atum ta itum private school kachetoidun pen government school kachetoidunsi itum ale doji lapen itum methang ahem akam ta chiklem longji pu mathapo pusi neli kekroi pensi laso alam neli pini atum anu ta than ponlo. Tong pen award kelongdun lapuson dolo ma rong asar nangli kechini ateng pen? Nelitum chetheklonglo isi a-proud moment lalo itum chetheklong abang ke non abang ke. Aphrang ke Inglong atum ke school masi rengre, teachers atum vangve. Seta non isi laso sorkar dodet pen lapen education aphan kepaphrang-o pu angthek ketheklong abang lalo. Inglong atok anachu chame school award kelongdun pu ke itum ke non tu chetheklong chenglo non 26 January itum 2025 ha Diphu alongsi hanglo best school SMC. La award ke dak Ram Lekthe la nelitum area lo, Saruti area angbong pen lo, longlo lapen inut hadak Rocky sir aphan inut kepi do, award kepi do. Alangli abangke osomar atum pensi Nurse Unit kejui rap pulo kethan ason keme ketheklong pen alangphan award kepi theklo. Lasi inglong ajo ta lason award kelongdun pen apotsi choro parpiklo lapen ansose nelitum aphan matha thuta Karbi Anglong Autonomous Council pen education aphan akaprek anang ne jata education aphan abangke non LP school kethitang adim do, hai ta par nanglo lasi. Non itum pini la All India Karbi Students Union atum pen dak Saruti area pen pini pen chengponlo, nipli abaha aphan atum pini dak lo pen penap ke Borlangso atum amni si Borapung Tarapung damji lasi Karbi Anglong angbong pen kecharli anat tame lapen asontin atum ta kepaphinei pute konatlo pute, itum Saruti Borlangso Borpung Tarapung arat henlo. Lasi pini AITSU atum pen itum along kevang pen teachers atum akesung alam, students atum akesung alam lapen dak kedo prong arong amekar atum akesung alam, lahai alam itum aphan karju lapen itum nangchethan un thulo lapen itum a-problem samukha tame kachi-share dun long pen apotsi, specially AITSU Diphu pen kevang atum aphan tame itum choro parpiklo. School along teacher atum kevang helo wing wing pensi alanglitum kevang, lasi la kedo kethak kopuson alanglitum? Latum ke la-ansi kabor-i nanglo, adap baji throk ra chitim along pen latum Chokihola Bogian, lata itum Karbi Anglong kali, Golaghat district alongsi atum hem bhara cho-ensi hadak do pu hadak pensi atum vangji. Pen apotsi ahut pen ke langthe langpleng apotsi ahut pen apor kali nangle rong ta do. Students atum abang chonghong prong tame lason do seta non ongdung apor abang itum ning karong abang lalo, non tovar het dolo. Lapen itum akenangsot nei ke dak teachers a-quarter ave khangjang lo non ta. Lasi teachers quarter abang akenangsot neilo. Lapen ME school ke Saruti Jongpha pen chenglok ha Borpung Tarapung ke Saruti ME school laihum vetlo. Lasi laihum vet lang aso ME school kepatheji upgrade ji pulote high school an upgrade ji pulote ongdung a-school abang ke langroi parai dokok. Lasi lang barikha te langthe pikpi apotsi itum Autonomous Council akeja atum aphan, authority kedo atum aphan choningri langlo. At least hanging bridge isi abang ke itum dak akenangsot do ladak ta. Lalo choningri kangtung abang ke. Lo puji ladak lo kecharli osomar atum akesung lapen la parents atum akenangji ason an an pen nangli kechini ateng pulo tangte. Dak ongdung abang ke non choro parpiklo, non sorkar atum aphan tame chorolo, atheke mid day meal apor ateng pen latum pilo, uniform dolo, pen textbook tame free latum longlo, lahai ke me-o chehok-o khangjanglo lapen non abang ke students, teachers ke dolaplo non ke. Seta akenangsot nei abang lalo, only ladak abang itum a-parents atum aphan abang ta chini pamemedet, education kopima la chini pamemedet akesung dolo, laso pensi pini tame ongdung a-parents atum chetongdunlo dak. Lapen itum kroilo non laso awareness pen ajok ongdung apo apei atum ta itum private school kachetoidun pen government school kachetoidunsi itum ale doji lapen itum methang ahem akam ta chiklem longji pu mathapo pusi neli kekroi pensi laso alam neli pini atum anu ta thanponlo. Tong pen award kelongdun lapuson dolo ma rong asar nangli kechini ateng pen? Nelitum chetheklonglo, isi a-proud moment lalo itum chetheklong abang ke non abang ke. Aphrang ke inglong atum ke school masi rengre, teachers abang vangve. Seta non isi laso sorkar dodet pen lapen education aphan kepaphrang-o pu angthek ketheklong abang lalo. Inglong atok an achu tame school award kelongdun pu ke itum ke non tu chetheklong chenglo, non 26 January itum 2025 ha Diphu alongsi hanglo best school SMC. La award ke dak Ram Lekthe la itum area lo, Saruti area angbong pen lo, longlo lapen inut hadak Rocky sir aphan inut kepi do, award kepi do. Alangli abang ke osomar atum pensi Nurse Unit kejui rap pulo kethan ason keme ketheklong pen alangphan award kepi theklo. Lasi inglong ajo ta lason award kelongdun pen apotsi choro parpiklo lapen ansose nelitum aphan matha thuta Karbi Anglong Autonomous Council pen education aphan akaprek anang ne jata education aphan abang ke non LP school kethitang adim do, hai ta par nang. Aphrangsi news abitung atum aphan akirui pilo, pini nelitum dak Balijan cluster, Nilip block along, All India Karbi Student Union atum pen nangkamri pon along, nangtum akarju along neli kethan pon nangchung ke lalo, aphrangsi neli men lake Andrew Timung, neli rong lake Rongagora, lake non neli kethan bom school lake Hirang Govt LP School. Si nelitum school aputhak kethan pon kangtung ke lalo. Non kedamtang, non la association juji dokdok ason lo jo. 2024 to 2025 kejutpo dokdok same nelitum akesung dam abang ke student atum aphan kepinangji, alangtum aphan atheke kitap labangso ko-ansi kitap kenangsot kepinangji ma labangso kitap lake nelitum kelonglap lapu chethek dam longledetlo. Lapen buhi ketokji aphan same osomar atum a-subject tin buhi same nelitum kelong ponpe asonsi chethek damlong. Laso pen ajok nelitum teacher atum same latum aphan kebador plupji, Lapu nelitum sitame nelitum along jakong ave. Laso aputhak non kevangji next session pen abangke council keja atum aphan tame lapen education department aphan kachiningri pon nangtum ke la non next session pen abangke dorplup session kecheng ahut pen la kadokave kenangji ateng pipon thek ason pu, pipon thek ason, lason lo putangte nelitum akethan atum sitame si ning kangsam dopo lapen ko-ansi latum aphan kethan pon nangji ma nelitum than pon thekpo lalo. Lapen isi abangke bench desk abangke nelitum along do puvoiphit sitame keban saide lo. Sitame so bench desk sitame higher authority atum pen dak nangkelang pen puthot kimi pipon thek pu asonte osomar atum kacharli sitame aning arongpo lalo. Pen isi abangke teacher atum si office room mate headmaster room, teacher atum kesang room labangso kenangsot dolang. Athe ke buhi register pen nanglok, kadokave kebiji adim aphan sitame dak isi office room aphan kenangsot dolang. Sitame than pon nangtum lalo. Pen anparta toilet, boundary wall haihui toilet dolo ma? Bathroom abangke, toilet haihui abangke non selam pon bomlo. Si labang tangte chotlang, aphan ametlo. Sitame dak kenangsot nei kedolang abangke security aphan, isi boundary wall isi kepatang ponpe asonsi do. Lasi laso kepatang ponpe det athe ke dak aphrang klem ponlo sitame patang ponpe det. Lasi labangso kepatangte apot sitame puthot patang ponthu pu asonte ladak school aphan security dopo. Pen isi la boundary wall along gate sitame do pu asonte isi chainong dak rong chainong dopik pusi chainong kelu ahut abangke ladak isi dak teacher atum kave ahut abangke ladak arlo ludam lappo, pen dak isi aketer asonsi do, isi dak boundary wall along dak gate haihui sitame pipon thek pu asonte mesenpo lalo. Tangte kedamtang Ganotsav ahut komatlo nangli school along in charge ketang ke? Ilitum Ganotsav ahut kevang lake JE si vang, amen abang neli cheteng ni detlo. Si alangli pen ajoksi nelitum school along vang ponlo. Tangte la nanglitum akeduk, school along keduk kesung aputhak kachethan un pen kopine nangkechak kang lapuson do ma? Lapuson ke mo pen la ladak ME school along sir ason thaksi nelitum kachingki chethan lapu tot prong pen kachingki lapu ason chethek kam longle. Vang amatsi damjuilo lapu-an lo. Pu ingni prong pen chingki longle amatsi ajat ta chethan pon longle lalo. Nanghumri rai amatsi chedam thuphit lapuson. Kejut pen damphit. Lason lo. Lapu nanglitum a-school along kopisi akeduk kesung ma lapuson kachingki labang ke kachingki hala than lo along tok mene sitame lapu kachingki ajat abang chingki longle lalo. Tangte la education board chairman ke dak Nilip constituency pen hai George Rongpi lo, tangte alangli education board chairman hoi pen lapuson nanglitum a-school along nangkahumri lapuson kevang dolo ma? Non mat ke nelitum chethek longle lang. Education department pen dak nangkahumri abang nelitum thek longle lang. Sri Purno Hanse, Sarinti ME School headmaster. Nangli school along kopi pi lo kenangsot nei nei? Nelitum school along kenangsot ke boundary wall. Pen teaching staff. Lapen toilet mukha lo, toilet ta ave. Anke la bench ta avepin. Non jitu ekta duta bench ke duta Karbi medium asta. As ladak bikoksi la jenit ni pusalai ba meyal. Lasi immediate abang ke bench desk. Boundary wall abang secondary lo he. Duta me ave ta mister kenangsot hoto kenangsot lo he. Sitame jasemet immediate nai abang bench desk le. Anke la teacher atum kedo adim quarter abang ke nangli kenangsot ma? Ladak kenangsot lo. Mane kedo ta hum do la nelitum methang poisa pensi he. La chowkidar atum aphan kimpi. Padobom ya. Bang ko-an ladak kedo ke? Chowkidar atum penang banghini. Pen ha ni kaji medium a miss lo he. Alanglitum ke konat pensi bang? La chowkidar atum Sukhanjan, ako la medium miss abang ke Sorehan ke. Lahai keduk kesung alam pati la Gunotsav kevang sir aphan nangtum chingki chethan long-iklo ma? Chingki chethan longlo. Chingki chethan longlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen education aphan akaprek anang ne seta education aphan abang ke non LP school kethitang adim do, hai ta par nangpareng pitha, lapen la ME school tame nangpangtang pitha, lapen high school an tame nangke-upgrade ji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council authority do atum aphan itum ahin pen choningri dunlo. Itum non abang ke Saroti area abang ke non abang ke single teacher abang ke komek khangjang lo. Kedamtang itum korte George Rongpi along aphan choro nangji. Alangli la education board chairman nangdengdet pen alangli lasonsi nangbor-i pidunsi non abang ke at least school tin tame banghini banghini teachers ke dak dolo, lasi pen non 30:1 abang ke unplanned bidetji, atheke non ongdung atum abang ke non Ram Lekte school son son abang ke non 70 students plus do. Ta dak additional classroom ave pen apotsi latum ke hong thekup si kedo nangnang lason theklong, lasi lahai abang tame itum education board education EM do, Sir Richard Tokbi aphan tame choningri lo, ta prapjin pen lahai nangkelang pon pen laso additional classroom tame nangkim piponji aphansi choningri lo. Ilong dolang lapu alangli dolang, lasi nangli labangso arong asar pen nangli pini labangso AKSU atum kevang pen labangso methang osomar atum kecharli amo mesen nangji pu kevang pen nangli kopilo pudunji labangso? Aphrangsi pini dak nanglitum kevang Karbi Anglong Live a-team atum aphan akero pi parpiklo. Pini dak nelitum along All India Karbi Student Union atum nangkehumri apot ning arongpiklo. Athe lapuson a-program dak nangkebi pini henlang first lang neli kethekdunlo. Lasi neli ning arongpiklo. Lapen ke non tovar pini ne nangmebomlo. Lapen dak student atum ta aphai nangbatbomlo. Tame isi ningduk abang ke lalo, dak nelitum non labangso ME school abang, student abang komrelang, LP school abang ke, dak neli rong het abang ke, school abang ke, LP school ke Karbi medium school do. Karbi medium school along penang student dolo. Si haladak pen penang student atum pass lo pulote ladak kevangji aphan kechesik ta dolo. Lasi non ladak pining ladak non student aphai komre. Pen pining labangso student atum pass lo pulote dak abang ko student aphai komre pusi penang teacher pen SMC atum ta kethan do. Sitame labang ke nelitum adaito chonpo, neli rong along ba parents atum anta nelitum un-an pen ke bor-ipo labangso school ansose kepareng ponji lapen kepathe ponji aphan. Education awareness mate labangso methang osomar atum lo kecharli paphrang dun pu lapuson kevang dolo ma kaprek asong atum? Labang ke avelang, pini si kechengsi lang neli theklong ke. Non abang ke nanglitum havar ta langdamlo pulo tangte non kedobom sorkar atum aphan abang ke isi rong rup chingthur nangji lapen tovar me lang mesen nangji pu alanglitum kedeng pen labang ke choro nangji, kopi pon ma pulo tangte non nanglitum havar sitame lapu thek pon long, lapu abang ke tovar sitame nanglelo, lasi labangso non kedobom sorkar atum aphan lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangli pilo choro kangtung? Neli choro kangtung ke lalo. Nelitum kedamtang ningkan hini kethom aphrang ke nelitum sungpik hangjang. Dak master atum sitame vangpo, lang chekap un-epo, un-an la phan cheparlong hongpo, dak pensi chirojui, lapuson dopiklo. Sitame non abang ke neli CM sir aphan choro kangtung ke lalo, nelitum inglong havar aphan nangkematha pen ajok non delong sitame kekimji aphan pangcheng ponbomlo. Lapen tovar sitame non penang an Borlangso an ke le-etlo. Lasi neli ning aklong pen chorolo, Team Karbi Anglong atum keklem chepaduk nelitum inglong arat aphan rat aphan. Nelitum All India Karbi Students Union asong ahin pen niphli apharman interactive cum education awareness program kebipon pini pen kepangcheng ponlo. Aphrangsi pini nelitum labangso program kedeng pon adim lake Sarihuti ME School playground dei, ladak si deng ponlo. Lasi pini nelitum labangso program kebi pen penang an alam itum chethan chimum pon longlo. Nelitum ladak nangkahumri pen ajok ladak Sarihuti area along kepa Sarihuti parlo pon a school do-an dei, hum nerkep do, la hum nerkep a teachers atum tame vanglo, SMC a president sitame vanglo, lapen students atum ta vanglo. Lasi abangphutin la kachetong pen itum lam sitame chingki chethan ponlo. Osomar atum kecharli aputhak, api apo atum kacherapdun nangji akenangsot, lapen ke government pen kopipi asonsi kelongtang ma, kelongle, lapen teacher atum akeduk kesung alam an sitame nelitum angbong pu chingki chethan pon pedolo. Lapen nelitum pini pen kepangcheng pon, amo niphli an apharman akemang pon nelitum do. Nelitum akemang pon ke lalo, isi abangke students atum aphan confidence kebuildji aphan, isi abangke la osomar atum aphan confidence kebuildji aphansi nelitum isi mang ponlo. Hini abangke lalo, students, teachers lapen parents atum di isi relation kedoji aphan la sitame nelitum kemang pon pedolo. Laso kemang pensi nelitum asai sitame deng ponlo. Lapen isi abangke arta kave pen la kachepangri kachepangdon, lahai aputhak sitame pini awareness si pi ponlo. Ba lahai sitame itum kemang pon pedolo. La kosonsi arta kejum hek pen kachepangri chepangdon abang itum a-Karbi along kavedetji ma, lahai alam sitame itum chingki chethan ponlo. Lapen isi abangke pilo, education la akejoi pen kelong a-scheme kopipi ma, lapen la tekok tiki atum aphan kopipisi government pen kerap ma, jo lahai aputhak sitame nelitum labangso program pen chingki chethan ponlo. Lapen ke osomar atum aphan la kachenek kaholo, arta kave pen bang hem bi ponpo, la kam paklem pen school toidundedet, jo lahai alam sitame itum chingki chethan ponlo. Lapen ke osomar atum la okpran mesen di, okpran mesen verji aphan, lapen ke keter ke-er kasa-ur ason pen chepajokji aphan, lahai alam an sitame itum chingki chethan ponlo. Lapen laso akemang abangke nelitum pini kachethan asonthotsi penap penapdik penapdik sitame itum chethan pon bompo. Pi apot mate lahai akemang henlo nelitum non labangso niphli apharman education awareness program lapen interactive kepaman pon abangke. Non pini dak Sarihuti along peman tanglo, penap abangke nelitum Borlangso si nelitum peman ponpo, penapdik abangke nelitum Borpung alongsi peman ponpo, lapen penapdik isi abangke Tarapung alongsi nelitum peman ponpo. Pini nelitum ladak Sarihuti along abangke long nerkep a-school an chetong ponlo. Penap sitame lapusonsi chetong ponpo. Laso program along abangke SMC a-president adopo, CRCC atum ta, a-CRCC sitame dopo, lapen ke a-teacher atum an sitame dopo, parents atum an dopo, lapen ke la charli osomar atum an dorap pensi itum ason ason alam kenangsot sot la kecharli anat kachihung pen chenglok son suri alam sitame itum chethan pon pedopo. La-an.